brif ysbrydolaeth i Danielle gychwyn ei busnes ei hun oedd goresgyn yr wystrau a ddaeth gyda mamolaeth. Roedd eisiau iddo fod yn hobi ran amser a oedd yn siwtio bywyd teuluol a fudrodd yn rhywbeth mwy. Wrth i'r busnes dyfu, roedd hi am gadw'r cysyniad hwnnw yn y busnes i siwtio bywyd teuluol. Penderfynodd Danielle y byddai'n cyflogi mwy o famau. Roedd hi eisiau lle os pe byddech chi angen dod â phlant i waith gyda chi, neu eisiau newid eich oriau i weithio yn y nos, gallech chi. Mae Danielle wrth ei bodd yn myfyrio ar effaith The Tired Mama Collection, a wnaeth wastad rhagweld y byddai hi'n cael lle ar ddangos eich hwsmeriaid hapus. Dyma'i hoff ran o'i pencadlus bellach. Mae'r cyfrangau cymdeithasol wedi cael effaith enfawr ar y busnes, gyda thua 80% o'r gwerthiannau'n dod trwy'r wefan o Instagram yn unig. Bydd hynny'n rhoi adlewyrchiad i chi o ba mor bwysig yw hi yw busnes. Mae nhw wir wedi gwirioni ar straeon Instagram i roi lluniau staff y tu ôl i'r llenni i gosmeriaid, i adnabod Danielle a'i thîm. Pan ddechreuodd Danielle The Tired Mama Collection, nid oedd hi'n gwybod llawer am fusnes, a oedd rhaid iddi dderbyn llawer o gyfnogaeth gan Busnes Cymru ac asiantaethau allanol eraill. I have missed lots of bedtimes with my children. However, 2.5 years down the line, we're now in a position where my business now revolves around my family.